This is octopus. Octopus মানে octopus. This is sawfish. Sawfish মানে করাত মাছ. This is giraffe. Giraffe মানে giraffe. This is cheetah. Cheetah মানে চিতাবাঘ. This is zebra. Zebra মানে zebra. This is seahorse. Seahorse মানে সামুদ্রিক ঘোড়া. This is penguin. Wow! Penguin মানে penguin. This is tiger. Tiger মানে বাঘ. This is cow. Cow মানে গরু. This is lion. Lion মানে সিংহ. This is whale. Whale মানে তিমি. This is red color dinosaur. Red color dinosaur মানে লাল ডাইনোসর. This is blue crab. Blue crab মানে নীল কাঁকড়া. Wow! This is elephant. Elephant মানে হাতি.